Yani biz kimizi artık yapalım. Su olmazsa sıçtın. Hidroforu fazla açtın. Kapat. Kapat. Bugün taşlar tek geldi. Ateşi yakmak için mecbur odun toplayacağız. Dursun bu. Biraz sonra kaldırırız hadi. Güneşte kalan parçalar kuru. Onlar ıslak olmadığı için daha güzel yanacak. Uğraşmayız en azından. Neden yaptık bunu? Aldık ama kullanmamıştık uzun zamandır. Bir kere kullanmıştık. İçinde çer, çöp, toz, çapak bir şey kalmasın. Tertemiz kullanalım işte.
geçti. Şu çayı da vereyim sana. Gel, seni aç mı bırakacağımı sandın? Gel, al. Ellerine sağlık. Çok güzel bir kahvaltı. Afiyet olsun bir tanem. Şimdi Senin de ellerine kollarına sağlık. ne demek? Şimdi buraları bir toplayalım. Sonra şöyle bir çay keyfi, semaver sohbeti, muhabbetine geçelim. Olur mu? Olur. Bana da şöyle bir geldiler, sabah bir üşüttü ama Bayağı şimdi soğuk. güneş çok güzel geliyor. Güzel güzel. Bu suyun ne kadar ılık olduğunu bir kendin de test et. Karavanın depodaki suyu daha soğuk. Gerçekten. Üşüdü. Yani buradan senin suya girmek istediğini mi anlamalıyım? Hayır suya tabii ki de girmeyeceğim ya. Bu soğukta ne işim var, şu halime bak. Yok ondan değil de yani ben tahmin etmiyordum çok daha soğuk bir sudur diye düşündüm ama biberleri yıkarken gayet rahattı, yani suyun sıcaklığı gayet iyiydi. Normal ya. Yavaş yavaş soğuyor ya, belki de ondandır. Depo daha soğuk ama. Ama geçen seneye göre azalmış su. Evet daha çok azalmış. Debisi biraz daha yüksekti buranın. Yani evet. bilek hizasına geçiyordu. Şu an Evet. parmaklar. Ya işte kar yağmıyor, ciddi bir yağmur yok, kuraklık fazla. Yani buralar suydu, şu an biz burada oturuyoruz yani. Ne olacak halimiz?
Gerçekten bilmiyorum ama tasarrufa gitmek çok önemli. Bilinçli olmak lazım. Neyse ki karavanda tasarrufu biliyoruz. Perde yıkama derdi yok. Halı yıkama derdi yok. Hidroforu fazla açtın. Kapat. Kapat. Fazla kullanma. O yüzden bu konuda bizi gerçekten çok fazla törpülediğini düşünüyorum. Yani su tasarrufu yapma konusunda bizi gerçekten törpüledi. Birçok şeyi bazen böyle bir yere gittiğimizde, birine gittiğimizde, işte annelere falan uğradığımızda bir böyle yavaş aç, aman az aç. İç sesim böyle bir konuşuyor benimle. Sende de oluyor mu? Ya o her şeyde öyle. Onu az kullan, elektriği tasarruflu kullan, işte yakıtı tasarruflu kullan. Özünde suyu tasarruflu kullan. Evet. Çünkü su olmazsa elektrik bir şekilde idare ediyorsun da su olmazsa sıçtın. Her türlü her şey o kadar yani elektriğe de bağımlıyız ki yani hiçbiri birbirinden ayrılmıyor artık. Neyse. Gerçekten çok keyif aldım ben buradan. Kalmayı da çok düşünüyorum ama biz eski yerimize geri dönelim. Gece burası. Ben herhalde Artık mevsim döndü Nazan. Evet. Yani her ne kadar burası yaz ülkesi olsa da buralar yaz mevsiminin hani tamam Ege, Akdeniz yaz mevsiminde çok haşlıyor ama kış mevsiminde de ideal seviyelere düşüyor. Ya geçen sene yaşadık bunu. Ocak ve Şubat'ta gerçekten insanın içini titreten bir soğuğu var. Evet. Ama güzel olan şey şu. Geçen de söyledim ya sana. Sokaklarda yürürken akşamları o 1980-1990'larda doğalgaz İstanbul'a gelmediği zamanlarda kömür ve odun sobası yakılırken evlerde sokakta yürürken böyle bir lambaların ortasından is düşerdi. O kokuyu alırdın. Burada da o var. Ya o şeyi alıyorsun ya otomatikman beyin seni eskiye götürüyor. Evet. Kokuların bir hafızası var. Koku hafızası. Bu onunla da çok alakalı. Yani birinin parfümünü yolda geçerken algıladığımızda o kişiyi hatırlatıyor başkasının aldığı. Bunun aynı örnekte. Bu da bende de böyle şeyler çok oluyor. Yani o mesela şu an suyun yanına geldiğimizde biz Ankara'da küçüklüğümde böyle piknik yerlerine giderdik. Şu an o şırıltı bana orayı da hatırlatıyor yani. Bu kadar böyle eskiye bilmem neye gidince o zaman yeri gelmişken söyleyelim. Yani biz kimizi artık yapalım. Zaten birçok şeyimizi Anlat. videolarımızın hepsinde ufak ufak içinde var. Ama yine de soranlarınız var. Biz kimiz? Yani yapmak zorunda mıyızı bir düşünmedik değil ama yapalım hakikaten. Tam anlamıyla evet bunu soranlara şu videomuzu seyredin diyebileceğiniz bir video olabilir. Bunun için sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen bu videonun altına yazarsanız ona göre şekillendirip biz de sizin sorularınızı cevaplamış olalım. Evet. Aynı zamanda Instagram'dan mesaj kutusuna yazabilirsiniz. Özel kısımdan, mesaj kısmından yazabilirsiniz. Oradan da derleyip toplayacağız. Haftaki videomuzu da artık biz kimiz videosu olarak çekelim. Biz başka bir sayfaya da yani YouTube sayfasında da kendimizi anlattığımız bir video olduğu için bu zamana kadar bunun çok ihtiyacını hissetmemiştik. Ama muhtemelen o çoğu kişinin önüne düşmedi ya da gördüler ya da daha farklı... Bizim sayfamızda olmadığı için bulunma ihtimali zor. Belki de. O yüzden de biz de öyle bir ihtiyaç olarak hissetmemiştik. Demek ki ihtiyaçmış. Yani soruyorsunuz. Evet. Sonuçta cevaplanmayacak bir şey yok. Aynen öyle. Aynen ama öyle. sorularınız varsa hepsini bir araya getirelim. Cevaplayalım. Ne varsa bütün çarşafları şöyle dökelim. Tanışalım. Aynen öyle. Tanışalım diyelim buna da. Bunun dışında sormak istediğiniz kampçılıkla, karavancılıkla ilgili birçok sorunuz oluyor. Onları özelden de olsa mutlaka cevaplamaya çalışıyoruz. Evet. Ya da YouTube'daki yorumlar kısmına yazdığınızda mutlaka dönüş yapmaya çalışıyoruz. Biz yorumları yorumsuz bırakmamaya çalışıyoruz. Atladığımız, gözden kaçırdığımız varsa da affola. Ama onun dışındaki sorularınızda bununla ilgili sorularınız, bizimle ilgili sorularınız varsa da hepsini yazabilirsiniz. Seve seve hepsini de inşallah cevaplayacağız. Vallahi doğanın içinde
Oturası gelmiyor insanın. Biraz yürümekte fayda var. Yürüyelim mi? Biraz yürüyüş yapalım, evet. Çok keyifli bir su yolu var şu tarafa doğru. Belki kaynağa kadar gider miyiz sanmıyorum ama. Bir su seni çekiyor. Su grubu bir burcum Hani olduğu bir reklam için. vardı ya, ateş seni çağırıyor diye. Su seni çağırıyor Su beni Nazan. hep çağırıyor ya. Ben yani suda büyüyebilirim. Suda büyümüş de olabilir. Hadi gidelim gel. Hadi gidelim. Aha vallahi buldum. Su basketi. Su bas. Var mısın? 3'er tane atın. Varım Tamam mı? ama iddiasına girmem. Ama olmaz ki. İddia sevmiyorum. Lütfen. Kaybediyorum çünkü. 2 tane yedek al. 5 tane. Ben buldum taşları. Hadi. Şu taştan Hadi bakalım. şuradan. Önce bayanlar. Niye? Hayır, önce sen. Şansın bol olsun. Hayır ya, hayır. Hadi. Ya bu adım niye bu tarafta? Taş bayağı şeydi. Heh. Ha, buram. Evet. Seni 2. mi kıracağım ya? Al. Dur. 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 Elimde 2 tane daha var. Onlar yedek taş. Dur. Ya İşin içine hile girecek diye korkuyorum. Al işte hile. al hile. Hadi be. Birden Güzel, buçuk oldu. güzel. Son 2. Hadi. Aa, yes. Bir dakika dur. 1-1 oldu. Bunlardan birini atamazsam İşte baktın. Hadi. Atama. bir 5 attım. Yık geldi. Bugün taşlar tek Ya geldi. Tamam, bir daha. Atıyorum 2 tane daha. Ya aşkla kazandık biz. Kuzum. Hadi gel. Kaybedelim kumarda can. Yenmiş olmanın gururuyla Ben bulaşığa gidiyorum o zaman. bitirdin mi kuzu? Bitirdim hayatım ya. Suyu da kapatayım. Şu bizim de bırakayım. Ben bittim ama. Ama ben bitmedim. Burası acayip bir güzel bir enerji verdi bana. Çok keyifli geldi. Güzel bir kamp oldu. Semaverimiz de güzel oldu. Sabah donduk ama güneş şu anda çok Evet. güzel hale geldi. Evet. Aynen. Biraz dinlenelim artık. Aynen. Biraz dinlenelim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bekliyoruz.